Үтүө күнүнэн! Өрөспүүбүлүкэ сүрүн хаһыата Саха сирэ хаһыат чэппиэрдээҕи халыҥ нүөмэригэр ааҕыҥ. Ааспыт нэдиэлэҕэ Хаҥалас улууһун иккис Дьөппөн нэһилиэгэр 300 миэстэлээх саҥа таас оҕо саада үлэҕэ киирдэ. Бу үөрүүлээх тэрээһин туһунан Ульяна Захарова репортааһын ааҕыҥ. 27 саастаах эдэр фермер Геннадий Самсонов үлэтэ сарсыарда 5 чаастан саҕаланар. Гена былырыын саҕалааччы фермер диэн федеральнай бырагыраамманан балтараа мөлүйүөн солкуобайдаах грант сүүйэн хаһаайыстыбатын хаҥаппыт. Оҕо эрдэҕиттэн хотон үлэтигэр сыстаҕас уол туһунан Надежда Самсонова суруйда. Ахсынньы 18 күнүгэр өрөспүүбүлүкэтээҕи ыччат баала буолар. Баалы көрсө ааспыт сыллар бастыҥнарын туһунан инфографиканы көрүҥ. Онтон быйылгы ыччат баалын бастыҥнара кимнээх ааттаныахтарай? 2016 сылы Амма улууһугар ыччат сылынан биллэрилиннэ. Онон кэлэр бүтүн өрөспүүбүлүкэтээҕи ыччат ыһыаҕа уонна саха ыччатын тыа сиригэр күрэхтэһии манна буолар диэн быһаарылынна. Аммалар онуоха төһө бэлэмнэрий? Бу туһунан сиһилии Эдэр саас хаһыакка ааҕыҥ. Биһиги суруналыыстарбыт суруйуулара манан эрэ муҥурдамматтар, сойбот сонуннаах Саха сирэ хаһыаты көтүтүмэҥ.